Un dia y un siman grandemente bendiciona pa bo mi ruman, famia, amigo y contactonan di boso canal Palabras Actualizadas. Señor su amor, gracia y misericordia compaña cada un di boso riba e dia aki. Nos tema pa awe mainta riba es dia aki ta Nos Identidad. Nos teksto di meditashon ta bisa nos asina aki, Mi ta alabá bo, pasobra bo a traha mi di un manera asombroso, un milager. Hundu den mi kurason mi sa esei. Salmo 139, versíkulo 14. Awe nos ta papia di e tema Mi identidat. Pasobra e manera ku mi ta mira mi mes ta influensha e manera ku mi ta pensa, papia, trata hende, sirbi Dios i asta kon mi ta enfrentá bida. David ta bisa nos, Mi ta alabá bo, Señor, pasobra Bo a traha mi di un manera asombroso, un milager. Ku otro palabra, David no ta kuminsá definí su mes basá riba su problema, su erornan, su pasado, su famia, su ambiente ni su eksperensianan doloroso. E ta kuminsá ku Dios. E ta bisa, Mi sa ku ami ta obra di man di Dios. Esaki ta fundamental, mi ruman. Bo identidat ta importante, pasobra bo no por biba korektamente si bo no sa ken bo ta den Dios. Masha hopi hende ta biba bou di e un identidat ku otro hende a duna nan. Kisas nan a bisa bo, Bo no ta bal nada. Lo bo lo no logra nada. Bo ta meskos ku bo tata, bo mama i asta bo pasado. Bo famia ta asina, bo entorno ta asina. Bo ta un fayo kompleto. Pero e Palabra di Dios ta bin pa kita e mentiranan ei for di riba bo kurason, mi ruman. Bo entorno no ta definí bo identidat. Bo por a nase den un ambiente difísil, hostil. Bo por a krese den limitashon, den konflikto, pobresa, rechaso i falta di amor. Pero bo entorno por influenciá bo, sin embargo, e no tin outoridat final pa definí ken bo ta. E lugá kaminda bo a nase no ta mas grandi ku e Dios ku a forma bo. Moises a krese den Egipto, pero Egipto no a definí su identidat. Daniel tabata den Babilonia, pero Babilonia no a definí ken e tabata. José a pasa den pos di sklabitut, den prizon, pero ni sklabitut ni prizon no a definí su identidat. Dios tabata ku nan tur, i ta Dios a definí nan. Asina tambe ku nos, mi ruman. Nos no mester keda esklabo di nos entorno. Nos no mester bisa, Ami ta asina pasobra mi ambiente ta asina. No, mi ruman, den Kristu nos por kuminsá mira nos mes segun e propósito di Dios. Di otro banda, bo pasado no ta definí bo identidat. Bo pasado por tin eror. Òf mas bien, ta basá riba eror. Bo pasado por tin herida. Bo pasado por tin desishonnan ku awe bo ta lamentá. Pero bo pasado no tin e último palabra riba bo bida. Dios, sí, Dios tin e último palabra. Pedro a nenga Hesus tres bia. Pablo a persiguí su iglesia. Maria Magdalena a konosé un bida di opreshon i dolor. Pero ora ku Hesus a yega den nan bida, nan pasado no a keda sintá riba e trono di nan identidat. Kristu a sinta riba e trono ei. Kristu a redefiní nan bida. Esaki ta e poder di e evangelio, mi ruman. Dios no ta ninga ku bo pasado tabata real, pero e no ta permití ku bo pasado ta bo identidat final. Kristu no ta usa kosmétika spiritual. E ta hasi nos un kreashon nobo. P'esei, Dos Korintionan sinku diesshete ta bisa ku si un hende ta den Kristu Hesus, e ta un kreashon nobo. Kosnan bieu a pasa, tur kos nobo ta bini. Pues, ken ta definí bo awe? Kristu ta definí bo. Niun otro hende, niun otro situashon. No ta hende, no ta heridanan di pasado, no ta bo frakasonan, no ta bo ambiente i siguramente no ta bo pikánan ta definí bo. Kristu Hesus ta definí bo. Den Kristu bo ta un kriatura di Dios, bo ta stimá, bo tin balor, bo a keda pordoná, bo ta keda transformá. Bo entorno ta basha kompletamente abou, i den Kristu bo ta kuminsá biba ku propósito. Pero sa esaki, mi ruman, esei no ta nifiká ku mi ta usa Kristu solamente pa sinti mi mihó. Kristu no ta bin solamente pa duna mi un mihó opinion di mi mes. Kristu ta bin pa salba mi. Pa pordoná mi, pa kambia mi, pa guia mi, pa e pone un bida den mi ku ta na honra i gloria di Dios. Bo berdadero identidat no ta ami ta ken mi kier ta, pero ami ta ken Dios a traha mi pa ta, i den Cristo mi ta keda restourá pa e propósito ei. P'esei, awe e yamada ta serio. No postergá mas. No sigui laga bo entorno papia mas duru ku Dios. No sigui laga bo pasado manda bo futuro. No sigui laga bo kulpa, bèrgwensa, miedu i òf opinion di hende definí bo. Awe Kristu ta yama bo pa bolbe serka dje. Kisas bo a pasa hopi tempu bisa, Un dia lo mi cambia, lo mi entrega mi bida completamente, lo mi sirbi Dios seriamente, lo mi laga mi pasado atras. Pero mi ruman, e dia ei ta awe. No posterga e bos di Dios. No laga mañan bira un excusa of e excusa pa cu bo salbacion awe. Awe, entregá bo mes na Kristu. Permití ku E ta redefiní bo bida. Permití ku E ta kita e nòmbernan falsu ku bida a pone riba bo bida òf hende. I duna duna bo mes òf laga Kristu duna bo e nòmber ku ta sali for di Su amor. Su gracia i Su propósito. Nos oracion final ta, Señor mi Dios, awe mi ta reconoce cu hopi bia mi a permiti cu mi entorno, mi pasado, mi erornan, mi opinionnan di hende a defini mi. Pero Bo palabra ta rekordá mi ku bo a traha mi di un manera asombroso, ku mi bida tin balor i ku den Kristu mi ta keda restourá. Mi ta pidi bo, Señor, yuda mi, yuda mi mira mi mes manera abo ta mira mi. Kita for di mi kurason tur mentira Ku a forma mi identidat. Sana mi heridanan, pordoná mi pikánan i guia mi den e kaminda nobo pa onra i gloria di Bo nomber santu. Awe mi no kier postergá mas. Mi kier entregá mi bida, mi pasado, mi presente i mi futuro na Kristu Hesus. I ta den su nòmber nos ta pidi i glorifiká bo nòmber santu. Amèn i amèn. Bendishon, mi ruman. E mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal Palabras Actualizadas.